hacemos de todo. Lo que no sabemos rápido le hallamos, nos tocó y ni modo. Sin recursos a cómo le batallamos, así nos tocó vivir y me da gusto, porque somos de trabajo, nunca nos rajamos. Con un trago de agua nos alivianamos, así me enseñaron. Lo que no puedas y que no hay que aprenderlo, porque un día te va a servir y vas a ver. Así me dijo mi viejo. En el rancho con los güeros, de albañil o jardinero, en el campo cocinero, pero sacamos dinero. Aguantamos en el jale, batallando pero sale, y no nos morimos de hambre. Tengo escuela de los grandes.